Ula boras i, berbelga-belga baen hamu, ula, ula, ula. Tu na tutu ni huta, olo, olo. Terus marangka itu tahu kamu, ah. Dia, Pak, emang baru kamu mulai, ah? Betul lah. Ah, jadi. Parjolo sahali, mandok mauliate di Amanta Pardenggan Basa i. Ala tong di hita hahipason, boi hita marpungu di partingkian on, i ma di ulaon marpungu saut. Jadi nga tung tangkas nangkaning hutangi hami, jala hupinggol hami sangkap ni ulaonta. Alai andorang so hututup, parjolo ma jo hami sian hulahula ni hasuhuton on mandok mauliate tu hamu saluhutna, amanta raja, angka soripada, songon i ma nang di angka saluhutna, di angka hulahula. Ala tangkas do pangkilehon hami, holong sian Tuhanta i do diboan hamuna, ro do hamu mandohoti, i ma di kongkon ni ibotonami on. Tarsongon i nang di hamuna tarlumobi di angka na mardongan tubu, holan tutu rohanami, ala hubereng do hasadaon ni rohamuna, laho mangurupi manang manutur-nuturi i ma ulaon ni ibotonami on. Jala marpos ni roha do hami tu hamuna amangborunami angka na mardongan tubu, na laho pandingkathon ulaon on i ma di tanggal 18 di bulan 11 on. Asa unang apala pasada hulung babalu borongkon. Nah, pos ma rohanami disi, ya, betul lah. Tong ma ajar-ajari hamu, urupi hamu ibotongkon. Songon i ma do hata mauliate na boi tapasahat nami tu hamuna, raja ni amangborunami, songon i ma nang na duluan muna, dongan saulaon ni ibotonami on, sai Tuhanta ma tutu na martumartu hita. Jala tangkas nangkaning di ulaonta, i ma na marpudun saut, i ma tung las rohanami, las rohanta disi, naung masibololoan hamuna, i ma parboru dohot paranak. Las rohanami, jala tongtong pangidoannami, asa anggiat ulaonta i boi muse uli jala lehet. Dos ni roha na tapangke, tarlumobi ma di angka na marhulahula boru, songon i nang di hamu angka na mardongan tubu, asa dapot songon hata ni natuatua na mandok, balintang ma ragabe tumundalhon sigaluan. Ari muna ma gabe angka na marhulahula boru. Ala tangkas do bereng hami hamu marsibololoan. Jala songon i ma nangkaning, naung taruli hami do sipanganon. Bosur hami manganhon indahan sian hami dohot manganhon juhut dohot sumbunan uas nami. Na pinatupa nami amangboru. Ia pasupasu hami ma saluhutna, anggiat ma tu joloan ni ari on, sai bere Tuhanta di hamuna i angka pasupasuna. Asa dapot songon hata ni natuatua na mandok, lomak silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia hamu mangalangka, disi hamu dapot parsaulian. Jala na marhalto do nangkin robean. Horas ma hami raja ni hulahula na manganhon. Marlipat ganda ma di hamuna raja ni amangborunami na mangalean. Ima tutu. Asa saluhutna di angka hata na uli hata na denggan naung pinasahat ni saluhutna amanta raja, angka soripada, saluhutna angka natuatua ni huta. Asa anggiat nian di hata na uli hata na denggan i dapot songon hata ni natuatua na mandok, asa tutu i na tu titio ni angka lote. Hata na uli hata na denggan na pinasahat ni saluhutna raja ni hulahulamuna, sai unang manguba, sai unang mamose. Ima tutu. Ala horbo situngku sanduk, sampang na ualu, butua mangalilit. Mata ma i tong mangalualu. Di balian ma i tong manggagat, di huta ma i marngalungalu. Di angka hata na uli hata na denggan, na di angka tangiang ni angka amanta raja, angka soripada. Ampu ma i tong siampuanmuna, jujung di simanjujung juma. Tuat ma i tong di abaramuna, boanonmuna i ma i hot martongatonga ni. Ima tutu. Sahat ni solu sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta di apala tingki on, i ma ulaon tonggo raja. Marhata sinamot, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Songon i ma sian hami, ampu hamu ma na uli, ampu na denggan, sahat ma tu hamu. Jadi songon i ma di hita. Ise ma raja Manurung? Jadi songon i ma di hamu amangborunami. Raja ni borunami, raja ni amangborunami, raja ni amangboru. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di haroromuna, di gokhon di jujunami tu hamu saluhutna, dongan saulaonnami, dongan sahutanami. Suang songon i nang hulahulanami saluhutna. Sian tulang sahat tu hulahula na martinodohon. Mauliate ma tulang, hulahula, raja ni huta. Suang songon i natuatua ni huta. Di na ro hamu manggohi gokhon dohot joujou nami di tingki on. Anggiat ma tutu lam di angka pasupasumuna i natuatua nami, natuatua ni huta na maniori, na tongtong mangalean angka panorion tu hami dongan saulaanmuna bona hasuhuton. Tanda ma tutu hita na marsahuta, sisada ulaon, sisada anak, sisada hasuhuton. Holan tung pe holan mauliate na boi hupasahat hami sian hami bona hasuhuton tu hamu dongan sahuta nami. Asi ma roha ni Amanta Debata, dipasahat ma tu hita angka pasupasuna. Songon i ma di hamu hulahula nami, tulang nami, sahat tu hulahula na marsinidohon. Songon i ma. Mauliate ma amang raja, tulang na basa, di gokhon dohot joujou nami tu hamu saluhutna hulahula nami. Di na pasahathon hata pasupasu, pasugabe tu hami panggellengonmuna. Tung pe holan mauliate na boi tarpasahat nami. Amanta Debata ma na manggohi di angka di hita angka pasupasu. Asa boan nami ma hata na uli, hata na denggan tu hamu naung pinasahatmuna tu hami pargellengonmuna. Tutur inna tuhu, tiotio inna lote. Hata pasu, hata na uli naung pinasahatmuna, hulahula nami, tulang nami, suang songon i nang natuatua ni huta, dongan saulaon nami. Sai unang be muba, unang be mose. Emma tutu. Asa juma ni 17 tu juma ni 18. Hata pasu na uli, pasugabe naung pinasahatmuna saluhutna, amanta raja, inanta soripada. Ampuan nami ma tong hot martonga ni jari. Songon i ma pangampuon sian hami bona hasuhuton. Jolo hatahon ma i ngodi-ngodi. Ngodi anu. Oke, mauliate ma di hita, di hita saluhutna. Jadi, asa hami jahon, Godang ni sinamot 17 juta, batu ni jolo sinamot 16 juta, 1 juta nai ma manggohi na hurang gok, i ma di mata ulaon i. Na paduahon panandaion dua. Parsuhian, oh. Oh, nah. 16 hali, tu hulahula ualu hali. Iya. Hulahula ualu hali 250. Kakek 500, baru sigodang bonang, parsuhian tolu hali 160. Marsiboaboa i, i ma jam 8 pagi, masuk tu gareja ma hita jam 10 pagi. I ma ulaon i tanggal 18 bulan 11 2024, di Simpang Jambu kilometer 21. Baru sirambe manis opat dua, ulos 11 lembar, ulos tinonun sadari 250.000, ulaon sadari. Jadi, songon i ma di hita sian natuatua ni huta, asa tuturan tadi. Mangkatahon songon hata ingot-ingot on. Jadi songon i ma di hamu bona hasuhuton bolon. Nang songon i di hita di angka natuatua ni huta. Nang songon i paranak na ro mandapothon bona hasuhuton bolon on di bagasan partingkian on. Di naung simpul hita marhata sinamot, marpudun saut goarna. Jadi nga tangkas be nangkaningan tartulis be songon angka na ringkot tusi dos ni rohanta di angka paranak dohot parboru. Mauliate ma tongtong di hita saluhutna, asa tung rap marningot hita disi ulaonta tanggal 18, asa rap ma hita nian mandok tolu hali ingot-ingot i. Tolu hali ma hita mandok ingot-ingot i ma. Ingot-ingot, ingot-ingot, ingot-ingot. Songon i ma sian hami natuatua ni huta. Mauliate ma tongtong di hita. Pasahat hami ma. Pasahat hami tulang nami. Oke, tanya. Ima tulang. Mari tulang, tulang. Ya, apa deh? Orang sekot dulu, dah. Sambasa do rohanta, martangiang ma hita. Ulahan nami dope mandok mauliate tu Ho ale Jahowa parasi roha. Ala tung tangkas do ale Tuhan dipangkilala dengan ni basam na tong mandongani na manggil na sangolu nami. Baen hami do ale Tuhan marhahipason tarlumobi ma tingki on ale Tuhan. I ma na pajumpang angka na marhulahula boru. Laho manangrangi angka adat sihabatahon nami ale Tuhan. Las roha nami ale Tuhan, ala ni asi dohot lam martomu saluhutna i angka ulaon nami. Masipaolooloan do i angka na marboruboru, na marhulahula boru. Antong ale Tuhan, pos roha nami. Di saluhutna sangkap ni roha nami, i ma di ari naung binuhul ni hasuhuton tanggal 18 di bulan 11 on. Asa Ho ma antong ale Tuhan, na patorushon ulaon nami. Na padaohon angka parmaraan sian tongatonga nami, tarlobi ma ale Tuhan di angka tondong nami na ro sian bona pasogit manang na saluat na dao. Nang songon i di mula pe dua pihak Tuhan tarboru dohot paranak. Lehon ma ale Tuhan hahipason sipamata dohot padao angka na so ture sian nasida. Asa anggiat ale Tuhan boi ulaon i denggan mardalan. Antong ale Tuhan, tongtong do mangido hami tu Ho di saluhutna i angka pangalaosion nami. Asa parjolo hami urasi sian pangalaosion nami asa tu tama hami manjalo pasupasu dohot asi nang sipatong tu hami. Godang nai dope ale Tuhan na sipangidoon nami tu Ho. Alai ndang tarjoto hami ale Tuhan, pos roha nami. Di na rap hami mandok tangiang na diajarhonmi tu hami ale Amanami, pasingkop ma i angka pangidoan nami. Rap ma hita mandok tangiang ale Amanami. Ale Amanami na di banua tinggi. Sai diparsaori ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma roham di banua tonga on songon na di banua. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami taluhon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Gogo do hurang kodak ingot, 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 gogo do. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta si Raja.